Saɗi mon ko tooli. Mo kala innde mum e yettoore mum. Nokku kala ka wonɗon. E saa'i kala mo wonɗon e mum. Saa'i on fewndo ɗoo ko alati 19 lewru 10ɓuru ndun, hitaande 2025. Saa'i on fewndo ɗoo ko 20 heures feƴƴirɗo minitaaji 22, sengo Conakry. Haray on salminaama, on salminaama, on jarnaama, on weltanaama. Haray naatuɗo o yo waɗu ko anndiraɗen kon, ko sabbondirɗen kon, ko torondirɗen kon. Humpitugol ɗimmooɓe mooɗon ɓe wonde ma haray en hewtii ɗoo. Ko addi en ɗoo ko humpitugol, e hollitugol, e fewjugol. Mi anndina en non, mi anndaa mi ɓuri gooto e meɗen ɗoo. Ko yeru ko mi humpitii, ko mi woni on humpitude. Mi anndintina en kañum kadi ko mi wonɗon e yi'ude, ko mi wonɗon nanude. Kono naa min tun. FRAPP on, Front Républicain pour des Actions Patriotiques, ko nden mojobere nde tawata hinde nodditi on. Kono naa nde woni e yewtude ɗoo. O ko Toola woni on e yewtude. Toola non no nodditi kala tawɗo hannde ɗoo hino maapodi e ko woni e feƴƴude kon Lagine. Woni gorko, woni debbo, woni mawɗo, woni paykun, woni pullo, woni sooso, woni maninka, woni forestier, woni ka wonɗaa o, woni ka jananiri wonɗaa, woni ka leydi Lagine. Haray kon ɗun noddaɗaa e mun, ko immagol daroo daditoo wakkiloo. On tini e ngo cippiro ngo wonɗen ɗoo, mo ndaarii ngo e kene, wi'ay en foolaama e maggol. Mo ndaarii ngo ka woɗɗitii, innay ɓee ɗoo ɓe laawodii e mun. Kono wonɗo nder on, wonɗo hino ɓatii on, kañun haray no anndi ɓe foolaali, no anndi ɓe laawaaki. Hay si ɓe laawike, hiɓe loowi han jooni. Si ɓe sikkii ɓe laawike, han jooni ɓe loowi. Allaahu on non daali ba'da auzu billahi mina sheytaani rajim. O inni, "Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira." Heewi maa ko laabiiji jelu. Fedde fanɗunde ari haa fooli fedde ɗuuɗunde. O wi'i non honɗun? Bi idnillahi. E mbawdi makko ndin kanko Allah. E welayee makko on. Ɓay kanko ko fa'aalun lima yurid. Ko waɗoowo ka o faalaa o. Goɗɗo alaa lannditotooɗo mo. Kono wonɗen fuɗɗorde yewtere nden ɗoo, ko ɓay miɗo addaneede information ji. Yimɓe ino wi'ude Toola, jaɓen ɗun ɗoo feƴƴa. A ɓuraa fow wakkilaade. A ɓuraa fow soobee. Ene, a reenaa ɗoo wonaa ɓe piiraneede ɓen tigi ɓe wallinii. An ko an ittaa sadaka. An alaa ɓeynguure, an alaa golle, a yurmintaa hoore maa, a yurmintaa ɓeynguure maa. Wallin. Hannde ɗoo ndaari ko fulɓe ɓen tigi woni hikkaade yeeso e ɗun ɗoo. Fii pullo on gasataa wallin, neeɓii ka bone. Mi jaaboo on ɗoo ko mi jaabii ɓe kon. Mi faala kadi mo kala e nano ɗun ɗoo gollitira. Ko jokki en kon ɗoo no ɓuri duuɓi 300. Ɗun waawataa ko ittaade e nder balɗe 300. Iwata. Iwata. Kono non si en ndaarii ɓay ittotaako e nder balɗe 300. E wi'i en habboto, e ɗen balɗe 300 ko balɗe goo kañun kadi ɓeyditotoo ɗon. Ko ɗun woni, en ɓurtay tun woni haray kadi woɗɗitaade. E pulal ɓe inni wo mo anndi hiraande mun ko ɗeɗɗeede yo alansara heewu tun o pooɗa daande. Mi filloo kadi. Si hiɗa e laawol, hiɗa e otowal, ngal otowal yehi haa ngal heɓi ŋakkere, ngal darike. Laawol ngol fokkituɗaa ngol, hiɗa waawa seppude yaha, hiɗa waawi habbaade goɗɗo ara tawa ma ɗon, ɗa waawi habbaade haa ngal ɗon moƴƴita. Hakkunde an jooɗiiɗo on ɗon, habbii ko anndaa nde arata, e ƴettuɗo cawlun mun kun fokkiti, wi'i on hewtitoyto lan, ko ƴettuɗo cawlun kun ɗoo kon ɗon ɗoo tanƴinaa hewtoyay ado ɓen dariiɓe ɓen ɗaa. Ɓay ko gootel e piiji ɗiɗi. E nder ko woni e seppude ɗon kon otowal ngal moƴƴita, maa woɓɓe ara saaloo ɓe ɗa ara rewana mo yaada e makko. Maa ɗum ɗo ronka waɗde kono dow kanko o yahay o acca ɓe yaka ɓe wonnoo ɗon. Ko ɗum mi faalaa yo waɗu ka salaaji meɗen. Wondema hankin kadi ko sifa ɗum ɗo mawɓe men goo waɗunoo ella. Ɓe ndaari ɓe tawi Seeku jooɗike hoore maɓɓe tun ɓe inni fii ndii leydi ɗo lanni acciten. Seeku waɗi yimɓe tato. Ɓen ɓe o wari, o yehi o ukki ɓe kayɗe, o surriri ɓe no o surriri wo. E ɓen ɓe o acci hino wuuri. Ɓen ɓe o acci no wuuri kadi, o waɗi ɓen tawɓe ko wuurɓe kono ko mayɓe. O waɗi ɓen tawɓe ko mayɓe kono haray ɓe wuuri. Ko ɗum mi faalaa wi'ude. Tawɓe ɓen fow hino huli mo. O waraali ɓe kono ɓe yiwaraaɓe goo. Ɓe wonti mayɓe ka nder wonkiiji maɓɓe. Ɓen ɓe tawata kañum kadi ko mayɓe, kono hara ɓe wuuri, ko ɓen tawɓe ɓen ɓerɗe maɓɓe maayii few. Ɓe haajaaka e ko innetee ɓe yii siɗɗo maɓɓe no wareede. Kamɓe ko ɓe hatonjini woo hannde kadi ko addu geɓal an ngal feƴƴin. Ko ɓee ɗoo Seeku accunoo. Fedde tammere nden, ko ɓen tawɓe ɓen, ɓe jaɓaali wareede, ɓe jaɓaali jooɗaade wona ley koyɗe makko, ɓe dogi. Hannde ɗoo CNRD, ko sifa ɓen kañum kadi woni e moƴƴinande en. Ɓen ɓe ɓe woni e nanngude, ɓe wara maa ɓe mutina. E ɓen ɓe ɓe tawata yi'ii ɗum ɗon on hannde kadi suusataa memminaade no jooɗii ɗon. E ɓen tawɓe ɓen, sabu geɓal ngal ɓe haajaaka, yo waɗu no waɗiri woo leydi ndin. Enen wonɓe ɓen hannde ka yaasi ɗoo. Enen non kadi ka yaasi ɗoo ko doguɓe, enen wonɓe ɓen ɗoo ko enen ɗiɗo hawtondiri. Jooni non si en waɗii ka ɓeeɗaa wiimmi kon, wondema wallinen, haray wallaahi en tooñii wonɓe ɓen Lagine. Haray wallaahi en tooñii, en janfike mayɓe ɓen. Haray wallaahi en tooñii, en janfike mawɓe meɗen wakkilinooɓe ɓen. Duuɓi seeɗa ɓaawo ɗoo, mi nanayno no fillee ko heɓi yimɓe fewndo laamu Seeku. Mi jooɗoo min na kono ɓe hoolii jaasere. Ko honno goɗɗo jooɗortoo hula zipun hino arani ɗum jemma? Ene, hanno yimɓe ɓen immoo dartoo? Seeku Tuure aaden gooto, tawɗo ko siviljo no hay sooriijo, ko honno oo ɗoo waawiri hulɓinirde leydi few? Ko ɗum mi wi'aynoo duuɓi seeɗa ɓaawo ɗoo, min na ɗum gasataa. Laamu Alfa fuɗɗii arde holla en ɗum seeɗa, 2020, 2021. Yi'uɗen tawɗen jakale ɗum hino waawi. Yi'uɗen annduɗen goɗɗo no waawi waɗde masque arana goɗɗo jemma. Ɓe na e ɗum anndi hankin kaari arana no. Yi'uɗen annduɗen no gasa, kono jaka hari en yi'aali few. CNRD ari ɗoo non, waɗi non baaba ɗum ɗon hannde kadi. Jooni non annditen enen hannde ɗoo ɗen mari réseaux sociaux, ko innetee réseaux sociaux. Miɗo waawi jooɗaade ɗoo mi nodda wonɗo Lagine min humpondira. Miɗo waawi wonde ɗoo mi nodda wonɗo France min humpondira. Miɗo waawi wonde ɗoo mi humpondira e wonɗo Chine. Miɗo waawi wonde ɗoo mi humpondira e wonɗo ka woniri woo e hoore winndere nden. Mawɓe meɗen ɓen nun hankin, kamɓe hari ɓe alaa telefon. Hari si ɓe winndii ɓatakuru fii Dennabo, wonde kun paykun ɗon, kun jibinaa kun ɗon, fii yo yahe yeete baaben makkun, wondema kun jibinaama Côte d'Ivoire ɗon e ɓataade. Yahay haa kun paykun ka kun naadoytee lekkol wonde on leeter hewtoya on winndanaaɗo leeter on. O anndi ɗon hinaa fii Dennabo wonaa yewteede. Woodii woɓɓe ɓe tawata ɓe joƴƴinaama keyngu. Woɓɓe jattitaama sabu ko tawata kon ɗatey no taƴi hakkunde leydi e leydi. Ka tawata naa hay avion ƴettante, ko ka seppante. Sey ko waɗi nii en ɗum. Annduɓe ɗum hino woodi, ɓe wuuri haa weetaango hannde ɗoo, ɓe anndi ɗum waɗi hankin ɗoo kadi. Enen hannde ɗoo, si en wi'iɗen e clandestinité, ɗe waawi humpondirde. Président Alpha Condé anndini mi kanko, arno e saa'i, tawi meɗen yewta ɗoo fii affaire ko innetee exil e clandestinité. O wi'i, "Miɗo maapi, miɗo maapi, miɗo maapi." O kankiti jaleeɗe. O inni, "Toola fus a yi'aali e ko innetee cippiro. Fus on anndaa. Wo min ko exil mi ɓuri yiɗude. Fii kala exil mi yelanaaki ɗum hay gooto. Wo exil min mo mi waɗi on France. Tawi himiɗo kondana Lagine, mi susta tippude koyngal ton. Miɗo ari fatti leyɗe Porto, ka tawata min ni ɓee ɗoo ko yimɓe sariya. Ɓee ɗoo, yo mi weldu e maɓɓe, ɓay kamɓe hiɓe abidi e mo mi haɓidi e muuɗum on. Yehi haa sabu geɓal ngal ɓee ɗoo yiltitii weldidi e on ɗon. Hannde kadi on lanndii wonndema ko yo ɓe raɗo lan min ka ndin leydi ndi mi ari mi fatti. Ko hannde ɗoo goɗɗo no waawma waɗde ɗum ka wonɗaa ɗon, min mi waawataa. Waaw min Alpha Condé mi heɓii ɗum. Hannde kadi non, Tawi mi suusataa yiltaade ka leydi an. Si mi yiltitike ton, ko mi ware. Min naama non mi yaltu kadi e ndin leydi ndi tawata naa leydi an, ko mi arɗo ɗon. Ko ɗa anndi kon ɗum mi waɗi, min mi anndaa. Wo ko njaatigiijo an tawɗo naa Gineenjo few, mo mi anndindiri ka lekkol. Ko oo ɗoo mi holli annde an nden. Ko oo ɗoo walli mi, min mi yehi ka leydi makko. Mi fattoyii ɗon. Mi hewti ɗon non ka tawi miɗo huli haa yo annde mi arii ɗon. Ɓay ka portoojo on accitimmi ɗoo, accitimmi e hoore an. Ɓaleejo on kon no warrete. Wo hannde goɗɗo e mon heɓii ɗum ɗoo, min ni o e. Wawa on yi'aali taw feccere, feccere ko innetee exil kon. Wo anndaa non min hari militanɓe an ɓe mi humpondirtaano e maɓɓe. Wo an ɗoo e sifiya jooɗoɗaa huɓɓinaa téléphone maaɗa on Lagine fow annday ko honɗum faalaɗaa. Wo min hari mi waataano ɗum. Mi hendotono lettre, tract, mi windana goɗɗo. Yaw yeetoyoɗaa responsable men kaarijo, yo waɗan en huunde kaari. On inna o lettre, o suusata arde tippodo e makko ko aéroport, ɓe nangida mo e lettre. Ɓe naɓay mo kaso, ɓe waray mo. O an hannde a jooɗoto ɗo, naɓana email yimɓe ɓe faalaɗaa. Ko raɓɓiɗi kon o anndinimmi, en alaa e tampere, en alaa e sonja. Alla ino jonni en fow no waawen cippirirde. O inni kamɓe, si ɓe heɓuno ɗii aalaaji meɗen ɗoo, fewndo tawno kamɓe ɓe waɗde non cippiro, Seeku Tuure wattaano ko waɗi ɓe ɗon kon. Mi juutini miijo, mi juutini miijo, mi tawi ko o ko yewti ɗoo kon. Yo mi pooɗu hakkille mum, mi ndaara, mi tawa goonga no nder ton. Ɗum ɗoo fow o inni, ko yaccingol ma anndina ma hannde ɗoo leydi ndin ko onon hoolori. Miɗo senndodude e mooɗon hannde nde yewtere ɗoo, naa fii yo wi'e, kanko padre o soodii lan, naa fii yo wi'e, hanki mi arii mi yenndii Alhaji Sellu, hannde miɗo arde wacca mo kanko ɗoo. Wallaahi, si ko Alhaji Sellu kadi hollunoo lan sifa ɗum ɗoo, yewtirimmi ni, ko Alhaji Sellu kadi mi arayno mi jooɗoo min na mi waddiri ni kadi Alhaji Sellu. Il faut être objectif. Jooni non, jentoree lan ɓernde, hara on jentaaki hakkil ki mi faalaa on yaltintinande kon anndina en, on n'a pas le choix que de nous battre. Si mawɗo mo duuɓi 80 wi'ii en yen wakkilo, tawɗo on o heɓii laamu. Hannde ɗoo, il suffit juste yo jooɗo ka koye mum makko ɗaa, o jokka haaju makko. O wuuray haa o maaya. Kono oo ɗoo innii immoɗen wakkiloɗen. Wota ɓee ɗoo luttidu e nguu laamu. Wakkiloɗen, ko enen kadi foolata. Si oo ɗoo yeetike lan ɗum, min kun paykun ɗoo. Ene, est-ce que hara mi hersaali oo mawɗo ɗoo hannde yo yaw haa min mi inna mi wallinii nguu cippiro ɗoo? Ene hannde ɗoo en fof, hara en hersaali oo ɗoo. Yo taw ko oo kiikalaajo ɗoo yeetotoo en yo wakkilo. Yaafoɗon lan no mi yewtiri non. Ko mi woni e yaltintinde ɗum ɗoo, ko wonande ɓen ɓe tawata ɓerɗe maɓɓe yoyti, ɗayɗi, tama'u maɓɓe horike. Wota on waɗu ɗum, si en waɗii ɗum, haray en janfike hoore men. Si en waɗii ɗum, haray en ɗaynii hoore meɗen. En wakkiloto, heɓen gilngi ɓernde, immoɗen wakkiloɗen, ko goreeɓe men woni hannde sonjude en ɗoo. E miññiraaɓe men, e kotiraaɓe men. Hay gooto alaa e ɓee ɗoo mo tawata ko o jogii kon en jogaaki. Ko lellirɗen hannde ɗoo woo ko jonnindirgol juuɗe. Ko ɗum ɗon non hannde mi faalaa on noddude e oo live ɗoo. Yeetagol on, wota ɗee ɓerɗe ɗoo ɗuuɗu ɓura hakkille meɗen ɗen. Wota ɗee jawle ɗoo hittu ɓura wonkiiji meɗen ɗin. Wota geɓun kun hittu haa ɓura ndimu meɗen ngun. Ɗii ɗoo fow ko lannooji, wonkii ko soloojun, laamu ko lannoojun, jawdi ko ɓeeɓoojun. Ko luttata woo ko golle ɗe waɗɗen ɗen. Neɗɗo on Alla tagii mo ko piiji nay hawtindiraa o tagaa. Ɗii ɗoo nay ko honɗun? Ko ndiyan ɗan, yiite ngen, henndu ndun, e leydi ndin. Les quatre éléments de la nature. Leydi ndin woni ngal loopal moƴƴinaangal, wonkii kin iwi ka kammu, tawki kin ko kanki wondi e annoora on. Ɗii ɗoo ɗiɗi hawtondiri, waɗi mo kanko neɗɗo on. Ndiyan ɗan jilliraa ngal loopal ɗoo, henndu ndun wonti kon ko sooraa, ardi e wonkii kon. Ko ɗii ɗoo nay waɗi neɗɗo on o wuuri. Ɗii ɗoo nayi non, ɓurɗo e majji ɗuuɗude woo, ko ɗii ɗoo waɗata mo kanko neɗɗo on. So wonii on mo tawata ko leydi ndin ɓuri ɗuuɗude e makko, no woodi ko o battinta. So wonii on mo tawata ko yiite ngen ɓuri ɗuuɗude e makko, no woodi ko o waawata waɗde, no woodi ko o battinta. So wonii on mo tawata ko ndiyan ɗan ɓuri ɗuuɗude e makko, no woodi ko o waɗata, no woodi ko o battinta. So wonii on mo tawata kañun kadi ko henndu ndun ɓuri ɗuuɗude e makko, no woodi ko o waɗata, no woodi kadi ko o ŋakkinta. Neɗɗo on ko o jeyno woo e ɗii ɗoo nayi, Ko kon ko tawata ko ɗii ɗoo fow hawtondiri, ko honɗun ɗun ɗoo innetee? Ko golle makko ɗen. Wonkii ka ka kammu iwi, ko Alla jeyi ki, ɲande o soti ki woo ki ƴawitay. Loopal ka ka leydi iwri, ko ɗun ɗoo woni ɓandu makko ndun, ɲande o maayi woo yimɓe ɓen ƴettay ngal loopal ɗoo ukka ngal ka leydi, ngal hootita ka ngal iwnoo ton. Wonkii kin sortike, sortodike e hendu ndun yaadi. Loopal ngal naatii ka leydi, naatidi e yiite ngen. Kono ɗun hande kadi hara heddi. Golle makko ɗe o waɗi ɗen, ko ɗee ɗoo tun o jeyi. A jeyaa ngal loopal maa, a jeyaa ndii jawdi maa, a jeyaa kii wonkii maa, a jeyaa fus, ko ko wonɗaa e hulande ɗoo. Ɓay non ɗii ɗoo fow a jeyaa ɗi, hiɗa haɓɓitii non ɗa catii e ɗii ɗoo. Jawdi a jeyaa, laamu a jeyaa, ɲande Alla faalaa o wippitay ɗii ɗoo. Mi faala non jentoro lan hakkil ko ko mi won maa noddude ɗoo e muuɗun, sabu seɓitike. Si en jooɗike en accii ɓee ɗoo, ɓe joƴƴinii nguu laamu meɗen ɗoo, wallinen fii ko innetee ɓuttu. Seedee non, mi jentina on ɗoo hande ka tawata ko pullo goo kaɲun kadi woni e waɗude ko fewndii kon nii, nii, nii ka hoore aksuwal. Jentitoɗon ɗoo neeniraaɓe ko waɗaa, ɓe tawata ɓe joma, ɓe yaala, fus ɓe bonna. Jentitee ɗoo paykun maɓɓe kun duuɓi 18 ko waɗaa. Seeɗa Mamadu. On paykun ɗon mi reenuno, jooni non mi anndaa maayi maa maayaali, yo ɓe humpitan. Yo ɓe humpitan fii Alla hote annabiijo muuɗum Muhammadu. Ɓay ɓe mari ɓiɓɓe. Seeɗa Mamadu Dumbuya fii lillahi wa rasuuli baaba mari ɓiɓɓe. Ko ittoowo annde. Yo wallan. Yo wallan ko on ɗon boobo tumi mari. Yo wallan. Ko on ɗon yo ko woni ko wallata mi. Boobo an ko maayi maa maayaali mi anndaa. Humpitee lan. A jaaraama, Biro. On jaaraama. Naam, kono maakiti ko? Fatmata Binta Ba. Ay, ɗo heɓi hannde paykun mon ɗon hatti, wiyetee men ko honno wiyetee, ko duuɓi jelu mari? Mi anndina en o entrevue ɗoo, si ɗon faalaa yi'oyde intégralité makko on, ko ɗun woni o fow on, ka kumpital woni ko o waɗaa. Ko naanen ɗoo mi hendii mo, addanɗo lan on, mi jogaaki permission yewtugol kombo woni mo, kono o annday hoore makko ɗoo ko wakkiliiɗo wontirɗo senngo Boston. Jentitoɗen ɗoo no ɓe yewtirta non ɗoo. Jentitoɗen ɗoo ko ɓe woni e sifaade kon, no paykun maɓɓe araa ɓoogiraa, hino jooɗodi e woɓɓe, naɓaa mutinaa. Oo ɗoo na Fonike Menge o wiyetee, na Billo Ba o wiyetee, hinaa activiste tawɗo ko mawnuɗo, ko kummaluujo, ko paykun kun duuɓi 18. Ɓikkun. Ɓikkun. Jentitee non yumma makko ɗoo, ka woni e jonnude ɗoo innde goɗɗo mo tawata kadi e yi'ino mo fewndo ɗii affiche wonano waɗeede ka o ƴetti kaafa ɗon kaɲun kadi o dogi o iwtiri ɓaawo paykun. Jentitee. Ibrahima Ba. Ko l'an 2007 mi jibini mo, sixième mois. Naam, haray yetee mi kono hattorɗo mo. No mi hattori mo ko le 20 août, e vers 11 heures. O yehi kawtiraaɓe amen no ɗoo, mo jooɗodi e paykun goreewu makko. Iɓe wancini kafe ɓe yarde. Sagataano ɗoo, on no lammina wo ko actuel ɗoo, mo inne Salla Jaɓi. On ari tawi ɓe jooɗii ɗon. O ari o nangi ɓe ɗon ɓe ɗiɗo non. Jaka o noddi no soori. O ari o ƴetti ɓe, ɓen no arde en civil. O ƴetti ɓe o naɓi ka kuwal o ƴawni. Ɓe noddi lan ɗoo, min lan wi'a haray ko wano fii haaju ɓaa min lan anndi o muutaaki o iwata ka kun paykun goreewu makko lan wi'a ko ɗum. Ɓen no inna ar, ar, ar. Lan inna habbe lan menen kay mi yahay jooni. Tun goɗɗo inni a dari, a ɓe naɓi ɓiɗɗo maa on. Dogugol lan yaha ka kale fuurun ɗoo. Mi haynii mi tawi ɓe ƴawni mo ka pick-up on. Iɓe dampa. On sumaati, ɓe turni, ɓe jippori. Menen kadi men immii ɗoo, men yehi haa ka pharmacie Leeɗa ka ley pont. Ɓe inni men wo, ɓaa men hewti ka taro, ɓe inni men wo ko Bellevue ɓe naɓi ɓe. Mi yiltiti men yehi haa ka pharmacie, ɓe inni men wo ɓe itti ɓe to, ɓe naɓi mo ka CC Kaproto, Prima. Men bakki ɗoo direct men yehi Prima. Hewtugol amen Prima ɗon. Ay, men wonaali ɗon 30 minutes. Tawi ɓe yaltini ɓe nder ton. Ɓe haɓɓi ɓe gite ɗen, ɓe ƴawni ka pick-up on. Laati min hannde kadi feno. Jentitee dey yaltingol paykoy, koy tawata ɓikkoy. Ɓe na finkaari nanngidaa, na kaafa nanngidaa. Ko goɗɗo tun ari inni, ko ɓee ɗoo fayɓe woni e arde, waɗa e ko ko ɓe innata kon ko honno, ko pondo. Ko ɓee ɗoo woni arde ƴetta pineeje, sakko laawi, e kagga ɗi hara goɗɗo feƴƴata, ɓe inna ɗum bloka ɗi, ƴetta pineeje sunna. Ko ɓee ɗoo ƴetta haɓɓa gite muuɗum. Wasi haray nandi ko ɓe innetee ɓe risterooɓe. Paykoy non ɓikkoy de, na finkaari ɓee ɗoo nanngidaa, mi fillitoo kaɲun kadi. Ko ɓee ɗoo goɗɗo wawɗo wa maɓɓe, tawɗo na sooriijo, na polisiijo, na gendarmejo, ko civiljo hankin ɓe tawata, oo wowlaaɗo ɗoo innde mun Sella Jaɓi, o ariino ka ɗerol ɗoo, o yewtiino ɗoo. Hannde ɗoo fii ɓay tun himo ƴetta ka stade. Au compte du stationnement, himo jonneede ɗon geɓoy. Ko ɗum ɗoo woni e waɗirde hannde ɗoo, ɗum ɗoo. Lannaali non jentitee ɗoo non ko ɓe waɗi kadi neeniraaɓe ɓen ɗoo. E hoore ko ko kun paykun naɓaa ɗoo. Tawa ko civiljo woni sabu ɗun ɗoo. Naa soorijo mi filloo kañun kadi. Naa gendarmejo. Naa militairejo. Ko wonduɗo e meɗen ka nder quartierji ton. Annduɗo ko hombo woni hombo. Ko oo ɗoo, ɓe woni arde nun jooni ɓe tawa mo yo ɓe jeeju mo. Ko woni ɓe ɗoo non waɗude o ittina ɓe kañun kadi e hoore ko tawata kon kun paykun ɗoo kañun kadi nanngaama. Jentite. Maaki ɓaa min fayde ko ɗum woni min gingam ƴawna e oto ngal. Après jaajiraaɓe makko ɓen, ɓen ƴawi e motooji. Mi jokki ɓe ɗon haa ɓe naw hewtineede service spéciaux to. Ɓaa ɓe naɓi ɓe ɗon. Ɗon ko wona wa 5 jours won ɗon. Troisième jour on, non, non, sixième jour on tawi ɓe ƴetti ɓe ɗon, ɓe naɓiri Teliren quarantine. Ɓe mari ton kadi kaso mum. Awa, ɓaa ɓe naɓi ɓe ɗon. Ɗon kadi ko 2 jours wonɗo, ñande timmitata troisième jour on, ɓe arani mo e 23 heures. Yimɓe no nder ton, kono ko kanko tun ɓe naɓi. Ɓee ɗoo yehi bimbi, ɓe inni ɓe lanndi fii makko. Ɓe inni wo ɓe arano mo ɗon e 23 heures. Nden on saa'i ɓee ɗoo arti, ɓe wolana lan e huunde. Weeti non bimbi. Mi ƴetti non honno mbuuɗi, min ni jooni fii yo naɓa mo ko ittira koode. Ko ɓaawo Ousmane o ronditike juuɗe ɗen, o wulli, o inni, "Yaaye, mi ñanga naɓanooma." Min ni, "E?" Min ni, "Ko on toon yaaye wo min ɗaɓɓi haa mi ronki." Nden ñande ñallal ngal mi woniri non. Mi ñaama, mi yara. Laati ɗo men yehi ka on sagata nanguɗo mo, mo hoɗi yeeso ɗon. Men ɗaɓɓi ɗo yimɓe, men yehi, men jeeji haa men ronki. Men jeeji haa on ni o jaɓi. Woni jooni o wallay men. E nder on mois, 3 semaines, ɗum ɗon on fof meɗen jeejude mo. O inna men ko hannde, ko janngo, ko faɗɗi janngo. Ɗum ɗum woni ɗo e men yaadu men fof amen, menen tigi henana men. Min e o jiwo miñiraawo an ɗo nden ñande menen e makko. Men yoɓi ɗo, men bati e motooji men yehi saare. Ɓaa min, ko nden ñande mi anndi min mi hewti ka ɓe nata ton service spécial, ɓaa mi soori mi susta. Min e o ɗo men yaadi. Nden ñande kay men woni ɗon, men lanndi. Mo men lanndi wo, mo inni wo Ibrahima na petit. On inna min mi jogaaki dossier makko. Mo lanndi on inna min mi alaa, mi anndaa fii on. Ɓen goɗɗo gono ɗon on inni wo yahe quarantine. Men yehi quarantine. Taw sakkita naɓeede ɗon. Ɓen yaltini dossier ji ɗin, ɓe vérifié, ɓe inni inneteeɗo Ibrahima Ba alaa ton. Wo kamɓe inneteeɗo Ibrahima alaa ton, yahaali ton. Kamɓe wonno ɗum nden ñanden kadi haa mi iwi ton quarantine, men hewtiti, men hewti kadi service spécial nden kadi. Ɗum kadi hila wullude mi anndaa ko ɗum mi jokki. Nden ñande kanko tigi o yoɓani men paasi. Men arti ɗon. Nden ko min e oɗo jippi leyga. Menen ɗiɗo men ardi ɗo, ɓayno ka hoɗi ɗo, ko menen ɗiɗo ardi hakka kale fuu ɗo, men jippi ɗon. Min mi ari mi naati ɗon. Mi yiltiti fay. O nani oɗo ko kawtaljo makko ka. O nani oɗo si Allah jaɓi, ko mo Pita. Si Allah jaɓi, hinaa mo Kankan. Si Allah jaɓi, hinaa mo Sigiri. Si Allah jaɓi, hinaa mo Zerekore. Ko Pullo Fuuta sifa an, sifa mo. Ko ɗum hankin si mi wonno e wowlude, mi insisti encore une fois. Mi fillo kadi. Sempetenji tati jogiɗen ɗi wonɗen piiridude. Hiɗen sutani sempetewol tammol ngol, ɗen haɓɓitii en diway sempetenji ɗiɗi aditiiɗi en ɗin. Fanni mantii non ɗii sempetenji ɗoo ɗiɗi en gerdaali e majji, sen fokkitanii oya en yanay, fusen yeeso ngon, fusen hoore nden. Lowre nden ko no nde waalori non, ko non nde remirtee. Jentitee non, oo ɗoo ko kawtaljo maɓɓe, naa wi'ugol tun dey kadi ko Pullo. Ko kawtaljo maɓɓe. Tawɗo himo anndi kun paykun ɗoo, himo anndi kadi ko koy paykoy ɗoo ɓe gollidaynoo e muuɗum. O yehi, o signali paykun kun, kun naɓaama. Mo iwtirde ɓaawo, o ɗowta ɓe non kañun kadi ɗaɓɓitoygol kun paykun ɗoo. Ko wi'etee kon no lumbine woy ɓen, no ɗowta kañun tefoo ɓe, yiltitoo kañun kadi ɓaawo wujja ko heddii kon. Jentitee non lannaali, pooɗee non tun noɓɓe moƴƴa yi'on, anndon ko honto woni problème men on. Parce que no mi wi'iri non, han jooni hiɗen accitude problème on yahanen conséquence ji ɗin. En alaa yi'ude ko addi kon problème on. Fanni mantiile en ñawndaali ko addi kon problème on. En régletaa problème on few. Jentite. Min ɓaa ɓuƴƴo no muusi, fay mi yehi, mi tawi mo. Min ni moodi, o viola goɗɗo. O a nanngidaa mo e armu. O waraa hoore. Wi'imi ko fii bugagol hayre ka taraw ɗo. Wi'imi awa accu yeetoɗaa lan, anndinaa lan si mo wuuri. Maa si ɗa anndi wallan, awa mi ton ɓa haray ko an woni ton. Wallan, mi heɓa bete hay si ko mo négocier fii ala ko. Mi humpitoo mo maa no mi hettira mo. O inni awa habbe lan mi wallay on. Laati nden ñande o noddoy lan ɗo wano e 20 heures. O inni wo mo anndi goɗɗo go goreejo, hooreejo ton on. Wo on ɗon on ko ɓe yewti wonde o nodday lan. O mi min ni awa. Wonoy ɗon fof mum koye jour goo ton. O noddoy lan, o inni mi yaw mi tawoya mo ɗo, ono orphelinat ɗo. Mi yehi mi tawoya mo ko orphelinat ɗon. O inni wo kanko e on ɓe yiidi. On inni 5 millions. O inni wo kono, ɓa, yo woni e ko. On nanii ka? 5 millions, ɓee neeniraaɓe ɗoo tawɓe, so yii entrevue on, on taway ɓee ɗoo, si ɓe heɓii haa e nder ñallal ngal, ko 100 000 aray ɓe mari. Mi anndaa ɓe, kono ɓee ɗoo ko ngurndan gabo. Hocca maɗɗo. Goɗɗo non yeggita ɓee ɗoo ko kawtalɓe makko. Yeggita ko wawɓe wa makko. Yeggita kanko kadi ñande goo o wonno ɓiɗɗo woɓɓe. Oo ɗoo kanko Salli Jabe, o naati kaso, o naadaama kaso fii problèmeji hulɓiniiɗi. O woni ka kaso ton, o danka ton. Mo jiidi, mo mari ɓiɓɓe, mo andi ɗum ɗo hande. O wona sabu kun paykun ɗo kun naade kaso. O wona sabu kañum kadi ɓe jiidiraaɓe ɗo ɓe ittine jentite. Yumiraaɓe no ɓe mara hay huunde. O inni hino ɗo. Wonno min yo accu 4 millions 500. Min min gasi, min min mbuuɗina e huunde, min wallan tun mi hetta mo. Min sa walli lam mi hetti mo, min problème ala. Min sa walli lam mi hetti mo, min wallahi min mi ɗuuɗiraka kono min mi ittay mo ka kaare hun ɗo kamɓe tewa. Ara ala ko hara o haɓɓitaali ɗo e goɗɗo. On sumati, o inni awa. Bimmi nden ñande o noddi lan ɗo wo ko mi naɓu 2 millions mi tawa mo ka makko. Mi naɓori 2 millions. Mi yaadi e suka goono ɗon. Awa. Min yaadi, mi ƴetti 2 millions on, mi jonni on suka. On suka ƴetti 2 millions on, yeeti mo fii 2 millions on. O inni wo ko fooke yo mi wattu ɗon 500, wona 2 millions 500. Jentite fii goɗɗo no négocier wasi dammol ma yehi naati e nder ngesa goɗɗo ñaami ton goɗɗum nanngaa ngol dammol ɗo. Wi'a non an kadi si ko ngol hetto ko yo mbuuɗi adde. Ɗin mbuuɗi yoɓitooji ko ngol bonni kon. Neɗɗo, ɓiɗɗo goɗɗo, heɓaaɗo en 2007. Fewndo en pleine révolution. Oɗo paykun heɓa. 2007 hiɗen anndi en fof ko waɗunoo ko on tuma Konaakiri. Kun paykun ko on tuma kun heɓa. Ɓay non ko naange yaltunge wo ko ngel liilante, kun ɗo paykun kun janɗi e hoore ɗum ɗo. Kun anndi wondema yimɓe ko immo darto. Wonnooɓe dartaade ɓen on tuma, tawɓe hannde ɗo o heɓay kun paykun ɗo. So heɓataa kun ɗo, kun wonay ɗo miññiraw makko ka joli. Oo ɗo arana ɓe neeniraaɓe ɗo, wonɓe ɗaɓɓude karan no heɓa ka wuurira. 5 millions lanndaama, ɓe inni ko 2 millions ɓe waawi heɓude. Feccere ɗum ɗon. Même pas. O inni ɓe, ɓe wattu ɗon kañum kadi 500. Kono naa ɗo tun haaɗi, jentite e hoore ko ɗiɗo ɓiɗa kon non fof, jentite. Ay lan jogiti mbuuɗi ka téléphone an ɗon. Mi yehi mi waɗi ɗon retrait. Mi honno 500 000. Mi watti ɗon woni 2 millions 500. Min ƴetti ɗi min jonni mo. On inni jooni waɗen kaydi. On inni wo hay se nangal waɗugo kaydi, waɗen filmage. O filmi. On sagata filmi. Kanko tigi o waɗi ni téléphone, o inni no ɗo bureau petit kun nani. Ɓe jonni lan tel 2 millions 500. Min on sumati, min yalti. On ni jooni, programme o jooni a waccide lan yo sagata ɗo, o mo jonnu ɗon, mo jonnu lan jooni ko woni o min on ko min woni ko min yewti o, mi andina yo. On nodda yo nde wona nan, min ni aw. Laati hannde kadi ɓa tawi woni ko kanko e on ɗon. Hannde kadi mi sonjaali mo. Aw, min woni ɗon o inni e mercredi. O nodde lan ɗo e mercredi, nden ñande kanko tigi noddi lan. O inni ɗo, o yahuno, kanko e ɓen ton ɓe diskiti. O kono, ɓe jonni mo kadi programme. Yo yahu kadi. Min ni problème ala. On sumati o noddi lan hanki. O inni wo jooni ɓa fayɓe no wadde ɗo sadaka. Wo on aray ka sadaka on mo inni men yiiday. Wo si on ari ka sadaka wo sumati rewɓe ɓen fof yahay. Tuuba inna hannde kadi grève wattaɗo kaaɗi bugetaake ka taro. Min ni problème ala. Min ni yahete laati o nodditimi kadi o inni fayin wo on no mari ka yaata. Wo jooni menen yo men yaw hannde e 15 heures. To men yiiday on. Min ni awa. Woni ɗo hannde 11 heures. Kono tawi ɓa hannde kadi mi hoolaaki mo hannde kadi. Ɓaawo ɗayni lan haa feƴƴiti tawi mi hoolaaki mo. Mi noddi mo. Min e Sala jaɓi. Min ni a ɗayni lan haa ronki. Min ni tigi tigi on ɗani kono mi faala wii mi laaɓanan. Si tawi o maayi laaɓanan. Laaɓanan ɓaa min mi yangike haa mi ronki laaɓanan ko Alla luɓi mi mo. Si tawi o maayi mi yarlo fo e mum laaɓanan ko yeeto lan hannde ko woni wo e mum. O jaabi yo mi yaaka morgu ko haa ɗo mi anndi. O morgu hombo? O wolana lan ka morgu honɗo. O inni tumi yaw ka morgu. On mo wi'i on yiide e muɗum, o wolinde makko? O min mi anndaa on, ko kanko anndi. Si o ɗaynay lan woni ba. A ko kanko, min ko kanko min mi anndi. Ko kanko mi woni e yewtude de mum. Mi alaa yewtude e gooto, ko kanko mi anndi. Ko kanko ari nangi lan ɓiɗɗo jooni e soori. O wolitike hoore makko? Ka sariya? Mi wullitaake hoore makko. O wi'i wo. Parce que min yaadi ka kanko, wo ko kanko lamminal ngal actuel. Ƴente dey. Ɓay tun ɓe addaali mbuuɗi ɗin. O inni yo ɓe yaw ka morgo ɓe ndaaroya. Fewtita neene boobo. Saawuɗo boobo lebbi 9. Danki oo ɗoo duuɓi 18. Fewtira on wasi hara e yeeto to woni goɗɗo. Fii kullun, gerto kun. Innaa mo, ɓay tun on sonjii lan, yahee ka morga o ndaaroyon si ɓiɗɗo mon on no ton. Naa dey yahee ka kaso kaari o. Naa dey yahee laptaane kaari. Hiɗen anndi haa hannde goɗɗo innaaka yaw ka morgue tawa ko jam wonɗaa yaade tawoyaa ka morgue. O fewtiti ɓe ɗoo non, o yeetoo ɓe ko kanko woni sariya on. Ko kanko lammina aksuwal ngal. Goɗɗo suustaa mo waɗde goɗɗum. Oo ɗoo naa Bala Samura wiyetee. Oo ɗoo hinaa Mamadi Dumbuya wiyetee. Oo ɗoo hinaa Amara wiyetee. Oo ɗoo ko si Alla jaɓi wona noddeede. Aw ɓay si Alla jaɓi, ko faalaa kon o waɗay kanko si Alla, kanko Alla si o jaɓi. Ay, ay, ko waɗata kon si Alla jaɓi. Ɗo. Ko menen ɗiɗo men yaadi haa ka service spécial ko ɗon ɓe naɓunoo mo. Ko kanko lamminaa ngal ɗo mi wullitaaki. Ɓaa ko men kawtal on anndi min tun, ilan haɓɓiti. Jooni ɓaa innaama ko kanko laami ngal actuel ɗo. Min mi lan haɓɓitu jooni min négocier, min faamondira, mi hetta paykun kun. Ha min hara sariya naataali hakkunde amin. Kono laati mi jeeji haa, mi jeeji haa un mois, 3 semaines. Mi anndaa no wuuri maa no maayi. Ko si woni mi yehii to mi noddii mo, mi wulli haa o inna mi inni on hoole, o inna on hoolaaki Alla, min na o waylan hooli Alla, o inna fuu si waɗa bombo ngol. Himo wuuri. Nden ñande kadi o limanno, o wonirano. Wona kadi balɗe tati nda mi nodda mo kadi mi wulla hino ɓe ɗon fof mi alaa seede. Haa weetal ɗo mi ronki wullude ɗo. Ɓaa mi yaali bo bango. Min on mo landike lan ɗo jooni. Ko min, ko min na taw maayi. Ɓaa mi yaali. Un mois, 3 semaines. Ɗen reeni hay si ko warɗo hoore. Ka ɓe marata mo ɗon. A yahay randa mo visite ka. Naɓana mo ñaamete. Haray ka. Kono kanko on ɗon o majji. Ko si a woni a landike mo o inna. Onon on yaali Foniké Menguè ɓe fof no majjira. Min wano wa oɗo payko mo 17 ans o nganndaa fii affaire politique. Min naali non jogaaki boyre needi. Kono fii wano oɗo ɓen min on ɗon e ɓe naa ɓe gootum. O inna onon ɗo wowla ɗo no woodi nanngeteeɓe ɗo soke ɗo duuɓi 2, duuɓi 3. O inna min on yalla no min mi nanngano ka ɗo da duuɓi 10 lan soki. Kono ɓaa fof mum min lan aani lan anndi ko kanko anndi fii ɓiɗɗan o kala ko wowli. Mi wallina doy min na fii ala kono min no mi hettira ɓiɗɗan o. Mi wowli na haa mi tawi gasata. Haa kanko tigi ñande goo o jonna ɗum, o jonni lan numéro. Wo yo mi noddu média min wowla. On anndi min jokki ka. Ko ɗum waɗi. E, mi alaa naɓude haa ka ɓe wulloyta ɗon, parce que mi faalaaka on jonnude ko wulletee. Mi faalaaka, kono ko ɗum nan ɗon ka fuɗɗoode. Ko nan ɗon ɓe wola ɗon kon ɓe wulla. Parce que ko lannitoode nden waɗanoo ka fuɗɗoode. Objectif o live ɗo hannde, naa fii yo goɗɗo immo ɗo yahana si Alla jaɓi. Parce que miɗo reeni ka commentaire ji ɗo, yimɓe ko woni e wowlude inna yo waɗe ɗum ɗo, yo waɗe ɗum ɗo. C'est pas ça l'objectif. L'objectif n'est pas là. Si Alla jaɓi hannde, ko hayre ƴettaande ino fiɗireede en. Comme j'ai dit, mi fillo kadi. Si goɗɗo ƴettii hayre fiɗiriima nde, naa nden hayre yananta. Ko ƴettuɗo hayre nden on fiɗu maa ko on yananta. Don't get me wrong. Ngo cippiro mi yeetike on ko lannungo. Haɗi ngo lanna ko parce que ɗe waɗi ka hoore men e waawataa ngo lannude. Ko parce que ɗe waɗi ka hoore men ɗen habbi yimɓe ɓe tawata ne sont pas prêts pour bouger. Mi fillo kañum kadi. Naa ngaygo goɗɗo. Mi yi'i woɓɓe no waɗa ka commentaire ji ɗo wi'a ɗum ɗo fof ko Alhaji Sellu woni sombo muɗum. Ɗum ɗo fop na Alhaji Sellu woni sombo muɗum. Ɗum ɗo fop en fop hiɗen mari responsabilité, en fop hiɗen mari geɓal e ɗum ɗo. Fii honɗum? Ɓe inni ittu, hinaa a sumi. A sumi on, no sumirɗaa a ittana e hoore ma. Enen ɗo fop hiɗen reeni, ɗum ɗo waɗaali e nder balɗe tati, ɗum ɗo waɗaali e nder jonte tati, ɗum ɗo waɗaali e nder lebbi tati, ɗum ɗo ko ɓuri duuɓi 3 waɗi yeeso meɗen. Han jooni en ndaaranaali hoore meɗen. Ko ɗum waɗi non si menen men immii ɗo men inni, on va prendre le leadership. On yi'ii ka mbodo ɗo, o jiwo ɗo Madagascar. Hannde ɗo o debbo ɗo alaa mo anndaa o. Hayre nde o jogii ɗo nden, naa ko fettata o jogii, naa finkaari o ɗo jogii. Koy paykoy ɗo, ko ɗum ɗon koy wonnoo waɗude. Ko ɗum sendi ɓe. Ɓee ɗo ɓe fop ɓe immii comme un seul homme. Annden non Madagascar ko leƴƴi tati woni ton. Si min ni leƴƴi tati, noone tati e yimɓe. Mi yewtiino ɗum ko feƴƴi, kono mi yiltito e mum fii yo fof yuɓɓondir. Yimɓe taatagiiɓe ɓen, kiidiije ɗen Madagascar, tawɓe ko ɓaleeɓe. E iwnooɓe ɓen Asie, tawɓe ɓen ɓee ɗoo ko rawna guriiɓe. Woni leƴƴi ɗiɗi, woni nooneeji ɗiɗi yimɓe, porto e ɓale. Ɓee ɗoo ɗiɗo yuɓɓondiri, heɓi ɓen ɓiɓɓe tawɓe ko wi'eten ko métis. Woni tato. Métis ɓe ɓen hino considéré hoore mum porto. Porto ɓen no waɗi métis ɓe ɓen ko ɓale. Ɓe tawaaka ɗaa, ɓe tawaaka ɗaa. Hiɓe woni ɓen tawɓe ko raɗaaɓe, hino woni ɓen tawɓe ko iññinaaɓe. Oo ɗoo jiwo ko e ɓen tawaa. Ndaare mo no wayi non ɓanndu makko ndun. Ɓaleeɓe ɓen hino wi'i problème maɓɓe on ko portooɓe ɓen. Portooɓe ɓen no wi'i kañum kadi no ɓuri ɓaleeɓe ɓen. Woni kereeje tati, ɓee ɗoo ɓe alaa no fottude. Ko e hoore ɗum ɗoo porto ari jooɗi e hoore maɓɓe. Kono ɓee ɗoo ɓe jooɗii haa ɓe miijitii, ɓe inni enen. Enen ɗoo fop Alla kafi en ndii leydi, en suɓaaki kafugol ndi on. En fop en finu, menen jeyaaɓe ɗoo men ar men doola. Ko portooɓe seeɗaaɓe ari dooli men ɗoo. Ɓe suyniri men piiwoy seeɗawoy. Hakkunde maakitiwoy tosokoy, leyɗe ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, men yeeyi leyɗe amen, men werni ɓe, men yeeyi yimɓe amen, men waɗi hoore amen maccuɓe e maɓɓe. Ɓe hendi rewɓe amen, ɓe henni, ɓe heɓi ɓen ɓiɓɓe tawɓe hannde ɗoo, ɓe jogaaki men kaawu, ɓe jogaaki men bappa, ɓe jogaaki men fus. Jonnindiren juuɗe, immoɗen dartoɗen. Ko nde ɓe yi'unoo ɗum ɗoo, ɓe anndi ɓe fop ɓe immi, ɓe dartii si ɓe waawi raɗaade o lanɗo ɗon. Hannde ɗoo non, ko porto français ɓen kañum kadi ɓe woni e wi'ude, "Men ronki on kof." Enen ɗoo non Lagine, eɗen jooɗii, eɗen waɗde ɗoo ko porto o waɗnoo en kon. Nden lowre ɗon Seeku Tuure ari tokki e mayre kañum kadi. Ɓe janni en ka lekkol, ɓe inni wo Lagine ko innde debbo, alors que Lagine ko Golfe de Guinée on. Sinaa ɗum ko honno tawiri Nouvelle Guinée no woodi, Équatorial Guinée no woodi, Papouasie Nouvelle Guinée no woodi, Guinée, ɗuma Guinée Bissau no woodi, ɗii ɗoo nayi. Guinée Conakry, Guinée Bissau, Guinée Équatoriale e Papouasie Nouvelle Guinée. Kono no tawi ɗii ɗoo fof winndugol Guinée on ko gootum, ɓee ɗoo le ɓe wowlataa soso luttuɓe. Fii honɗum? Enen jaɓuɗen ɗum ɗoo, alors que ko innde Lagine ɗen tigi, ko innde Porto, ko innde colon wonɗen gollidude han jooni. Ɓe janni en ka lekkol, ɓe inni Lagine est divisée en quatre régions naturelles. Alors que non Lagine ko Fuuta fuɗɗuno yehi haa ka sera ndiyam. Iwi Fuuta kañum kadi haa hewto e Senegal. Iwi Senegal haa hewto e Mauritanie. Ɗum ɗoo fof hari ko leydi wootiri ni. Mande ngon kañum kadi, hari no iwno Gibi Timbo, yehi haa hewto, iwi Kankande, yehi haa hewto e Côte d'Ivoire, iwi Côte d'Ivoire, yehi haa hewto e Burkina, iwi Burkina, yehi haa hewto e Niger. Ɗum ɗoo fof kañum kadi hari ko leydi wootiri ni. Jaɓuɗen ɗoo yo Porto ar waɗana en keeri. Ɗii keeri ɗoo ɓe sennidiri ɓe Senegal e ɓe Lagine. Ɓe sennidiri ɓe Mali e ɓe Senegal. Ɓe sennidiri ɓe Mali e ɓe Lagine. Ɗii ɗoo tati non hari ko leydi wootiri ndi. Ɓe sennidiri ɓe Côte d'Ivoire e ɓe Burkina. Ɓe sennidiri ɓe Burkina e ɗuma honno, e ɓe Mali. Ɓe sennidiri ɓe Mali e ɓe Niger. Non, non, non. Hannde ɗoo non kañum kadi ko fuutaari ndin tigi jooni non wonaa seekeede. Hannde ɗoo non ko quartier on, ko ɓeynguure wootere nden kadi jooni wonaa seekeede. Enen ko honde tuma fineten, annden koko jonnindirten juuɗe ko waata dartaade ɓee ɗoo. Yimɓe seeɗaaɓe, ɓe fottaa hakkundeeji maɓɓe, ari ɗoo no dooli en, hino ɗayni en ɗoo, no ƴetti ɗoo geɓoy jonni woɓɓe, enen kadi en tewti ɓay yiɓe ɗoo waɗi ɗum ɗoo, ɗe wiide hannde ɗe wallinde golle ɗen. Pendant que live on ɗoo o heɓi 37 minutes, mi humpita on ɗoo fii yo on anndu haa honto ko laƴuɓe, la'uɓe wonɗen piiridude ɗoo, ka wonɗen yewtude ɗoo, État Lagine on hino duwa 110 millions de dollars. Ko homɓe ɓe duwa on? Adduɓe o bateau turco on ɗoo. 110 millions de dollars ɓe yoɓaali ɗin. 110 millions, mi fillo, 110 millions de dollars. État guinéen on hannde no ñawli ɗum ɗoo adduɓe bateau on. Mi anndina on non o bateau, négociation makko on, ko kuylel baylel waɗaa. Bateau on yo gollu. Carburant on yo ɓe addu. Ko prestation maɓɓe on tun hannde kadi wonaa yoɓeede. Carburant on non kañum kadi ko ñawlaaɗo Sénégal. Carburant on kañum kadi ko ñawlaaɗo Sarlon. Carburant on kañum kadi ko ñawlaaɗo Côte d'Ivoire. Ko ɗoo no yi'oton faamon nde miɗo lannitoyoo live on ɗoo. Ko honɗum habbi en kon par rapport e ko ko wonɗon e yiide ɗoo kon, rumeur no wowleede inni no gasa ka Sidiya kañum présento. So iminni Alhaji Sellu wota hootu Côte d'Ivoire, si ɓe hooti Côte d'Ivoire, ɓe yehi, ɓe laawaaki, ɓe loowoyi, ko parce que Ouattara kañum kadi no négociande France, no négociande hoore mum, fii yo taw si o feƴƴinii o quatrième mandat makko ɗoo, yo taw Lagine no duwa mo ɗin mbuuɗi ɗi tawata kanko kadi o ara o heɓa geɓal makko ngal Lagine. Hannde kadi Lagine wonii nden saabeere nde tawata fof no arde hen ɗoo geɓal muɗum ngal. Ko kutu kutu. Ko mo kala no arde heɓa. Ɓay non si ɓe gaynii, ɓe feƴƴinii ko ɓe faalaa ɗoo kon, ko ɓe wi'u hannde kadi PPT, sifa ko waɗano ɗen kon ɓe inna serrer la ceinture. Yo on anndu duuɓi ɗiɗi hikkooji ɗin ɗon ko heege warata Guinée. Parce que ɓe Lagine ñawli ɓen fop no arde inna jonnitee lan geɓal an ngal. CNRD non ko hawjini ɓe kadi, ko ɓe yaltu e ko wi'etee ɗoo transition, ɓe fuɗɗoo non yawde hannde kadi ɓe ñawloyoo non mbuuɗi. Ɓe yaha FMI ñawlee men, Banque Mondiale ñawlee men, Banque Arabe ñawlee men, banque ɗum ɗoo ñawlee men, banque ɗum ɗoo ñawlee men. Ɗii ɗoo non fof ko e hoore mooɗon ɗi ittetee. 110 millions ɗii ɗoo Porto ɓen wi'i, kañum Turc ɓe ɓen. Ɓe wi'i si ɗii ɗoo yoɓaaka pattowal ngal, ngal déprancete ngal hoota. Ɓe poursuiva Lagine kañum kadi fii ɗin mbuuɗi ɗi tawata ɓe hettaali ɗi. Ko ɗum woni ɗon e yiide fewndo ɗoo délestage on. Ko ɗum hankin si mi wi'i on, crise njanoy no fokkiti. Mi yeeto on non fii on anndu, ɓe alaa on yaltinande ɗin ɗoo, ɓe faaminanay on kamɓe, ils contrôlent la situation. Ɓe faaminana on kamɓe, tout va très bien. Si on humpitaaki ɗii ɗoo non anndon ɗi, on waawataa immaade fewndo ka tawata ɓe laƴii ɗoo, ɓe lahii ɗoo, immoɗen dartoɗen ɓe. Naha yen darto ɓe hannde ɗoo, ko yen immo liɓon ɓe. Ko liɓugol ɓe lanndii. Hiɓe suuɗi on nii, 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 problème carburant on waɗi si tawata fewndo carburant no lelli. Mi faala ɗoo kañum kadi on jentito extrait mo tawata juutaa hay seeɗa. Mi nanina on mo ɗoo ko fewndii kon Labe. Fii affaire o carburant on. Ko tawata ɗum ɗon kañum kadi, naa toola woni e wowlude ɗum ɗoo sakko inne, Toola ɗuɗɗinay, Toola ko woni e wolde ɗo kon na goonga. Jentitee ɗo petit texte rek ko woni e feƴƴude ɗo Labe. On achète 1 litre à 20 000 francs au rond-point Tenkiso ici. Quand on vient à la station, on nous laisse là-bas, on laisse les véhicules, on met dans les bidons. Quand on paye les bidons, on met dans les bidons. Voilà. Ɗo, pour une question de droit d'auteur, mi feƴƴinta kadi yewtere nden ɗon. Ko fii yo nanu tun, andon ɗum ɗo. Andon non hankin gere waɗi Sigiri, ɓe immi ɓe yehi. Ɓe waɗoy gaz lacrymogène e lekkol. Kon ɗum waɗi on gere ɗon. Carburant wonɗo e arde on, kañum kadi ɓe profitude on wonɗo Sigiri on, ɓe yaltinoya mo, ɓe naɓa mo Mali, ɓe yeeyoya, parce que Mali Bamako no mankiri carburant. Ɗiɗo problème ji fof CNRD no suuɗi on ɗi. Ɓe jaɓataa ɗi yewte. Alors que non, si on anndi ɗiɗo fof sonjaaji no e hoore mooɗon, on fof on immoto darano ɗon haqqeeji mooɗon ɗi. Ɗum ɗo na affaire politique. Ɗum ɗo c'est purement social. Na fii Sellu ɗum ɗo yaltante, na fii Alpha Condé ɗum ɗo yaltante, na fii Toola ɗum ɗo yaltante, na fii Foniké Menguè ɗum ɗo yaltante. Ɗum ɗo ko sonjaaji ɗi tawata ɗi jokkitoya on ka maakiti, ɗi tawtoya on ka kuri, ɗi tawoya on ka nder suudu mooɗon. Parce que si courant manki ɗo jooni, on fof on annday ka galleeji mooɗon courant manki. Si carburant manki ɗo jooni daroyke non, on annday ɗo jooni, parce que saaku maaro mooɗon on si yaltaali ka port, on anndiray non. Justement parlant on port ɗon. On anndi fewndo ɗo ni ko batooje jelu darii ka sera maayo, taw ɗe waawaali tippinde, ɗe tawata surestarie, parce que ɗen batooje ɗon, adduɓe on marchandise ɗon, ko yoɓooɓe on bateau fii ko woni e daraade ɗon ko. CNRD ɓay no haɓɓiti, ko o Simandou ɗo, hannde ɗo ñamminta yimɓe ɓen ka galleeji maɓɓe, ko ɗum ɓe faaminani jamaa on. Hiɓe préféri yo batooje ɗen tippin ɗe njanɗe ɗo, ɗe njanɗe ɗo waɗa embouteillage, yimɓe sonjo e laawi muɗum. Mi yiɗo vidéoji ka tawata voiture no iwtiri ɓaawo camionje, haanaaɗe escorteede, waɗanee laawi feere. Ɗee ɗoo yahooje tawa vitesse mo ɗe yaarata on ko vitesse tawɗo ko duy. Ɗe feeranee laawol, yimɓe no iwtiri ɓaawo majje no sonjoo. Justement, yewten kadi fii ɗii laawi. Onon hannde chauffeur ɓe yalti ɗoo waɗani mo ngii propagande ɗoo fof kanko Mamadi. On hersi hoore mon. On hersi hoore mon. Parce que pineeje mon ɗen wonɗe e bonude hannde ɗoo e laawi. Otooje mo wonaa ɗe wuubeede hannde ɗoo. Gardi wonɓe arde tawa on piya on filma. Tewo pas wi'a kamɓe ko kamɓe laami on. E hoore ko ɓe woni on ittinde ɗoo fof, yahon non le syndrome de Stockholm. Yahon yiɗon on gaño mon wonɗo on e sonjude. On hersi hoore mon. Nduttuuji. On hersi hoore mon. Wallahi onon chauffeur en hersiiɓe e kotiraaɓe meɗen. En hersi kotiraaɓe meɗen. Kotiraaɓe men ƴettooɓe nun fooroodu e 504 je. Doga, jokke, pine mum felle, ɓe dogida e zanton haa ɓe ara ɓe hewta e garage, ɓe findina garage on, mécanicien jo wattana ɓe ka jemma ɗon, ɓe nanga laawol ngol. Gardi hari suusataano ɓe. Chauffeur jo gooto hay si memminanooma. Chauffeur Lagine fof immotono fii makko. Joginooɓe 504, 505 e 404. On hersiiɓe hannde. On hersiiɓe hannde ɗoo. Doginɓe Berlier e gaz e huile modifié, on hersiiɓe. Hiɗon jogii hannde ɗoo otooje ɗe tawata ko otooje kendenje, kono ko otooje moƴƴe jogiɗon onon moterji mooɗon ɗin. Hakkille mooɗon ɗen woni hakkille welebe. On hersii hoore mooɗon hannde. On hersii hoore mooɗon. Laamu ko onon jogii, tawa ko on yahu fofanoɗon goɗɗo tawɗo. On hersii hoore mooɗon. Sincèrement, hannde ɗo, je suis très fâché contre vous. Immoɗon, mi yi'ii onon immiiɓe ɓen ɗo, mi yi'ii on fow kañum kadi, min anndi ko onon woni homɓe. On vous a retenu, on vous a à l'œil. Mi yi'ii on fop ko waɗɗon kon. Min anndi mo kala e mon kañum kadi ko honno foti. Min anndi. Woɓɓe e mooɗon non hino anndi. Hikkino yeeso haa paykoy wara. Woɓɓe e mooɗon hino anndi. Fureeji ko onon yahano e yaltino ɗi waɗa ɗi marchandise, hiɗon anndi. Hannde ɗo, parce que geɓun kuy yalti, o yeggitii ɗin ɗon piiji fof. Mais c'est pas grave. Mo kala ko waɗi kon histoire on ko ɗum fillotoo. E Petit Yero Bantingel wi'i, ko waɗi kon yo fille. O watti ɗon ko fillortee ko ɓay waɗiino. Si waɗaano filletaake. Allah waɗii ɗo hiɗen mari masinji tawɗi, hiɗi yaltina mo kala ko waɗi kon. Allah waɗii ɗo na wi'ugol kaari wi'uno dey. No woodi kay en, mo kala ko waɗi kon. Yewtere nden nde juutii, ko honɗun mi faalaa on wi'ude? Wonee prêt. Mobilise ɗon. Hiɗen mari ɗo lowe ɗiɗi ɗe wonɗen yawde e muɗum. Mi yiltito e majje kañum kadi. Lowre Lagine nden wone prêt. Min naali dey en waaway sakkaade CNRD, en waaway sakkaade mo kanko Mamadi wi'ugol ko o candidat. Mi jogaaki ɗum hannde ka mi woni ɗo. Mi waawataa mo sakkaade. Min tun. Mi wi'aali o forsata situation. O annonsana en wondema ko o candidat. Mi alaa ɗen doole. Mi wi'aa kañum kadi, si en mobilisike ɗo, hiɗen mari garantie wondema ɓe yahataa ɗo haa ɓe feƴƴinoya ko ɓe faalaa kon le 28, ɓe inna wondema élection waɗaama le 1er ou le 15 janvier, ɓe inna eno waɗeede investiture. Mi joganaaki on on garantie ɗo. Kono miɗo joganii on garantie piiji ɗiɗi. Arano on e majji, si en accii haa ɗum ɗon laatike, on fop on dogay, on tawtay men ka yaasi ga. Ɓe dogaali ɓen wonta e ley pide. Ɓen ɓe jaɓaali wonagol ley pide, ɓe wonta maccuɓe makko kanko. Ɗum ɗo, miɗo waawi on jonnude ngal pellital ɗon. Miɗo mari kadi pellital ɗimmal ngal mi jonnata on. Wondema si en immike non, en fuɗɗike fewndo ɗo. Si en heɓaali kutu ngun ka aranun, en heɓay kutu ngun ka ɗimmu. Si en heɓaali kutu ngun ka ɗimmu, en heɓoyay kutu ngun ka tammu. Fii honɗum? Si en tabitii, en jogitike ɗo, en fuɗɗike ɓe dartaade gibi fewndo hannde ɗo, en waɗaali ellaaji ka waɗnooɓe ɓaawo waɗi, satta tun ɓe accita. Wallaahi ko enen wii ka tawata fedde tosokere nii seeɗaaɓe waawi foolude yimɓe ɗuuɗuɓe. Hannde ɗo ɓe waɗi ka hakkille mon wondema ko men seeɗaaɓe men ɗuuɗa. Ɓe waɗi ɗum ka hakkille mon, woɓɓe jaɓi. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Nous sommes les plus nombreux. C'est pas vrai. Nous sommes ceux qui sont du côté du bon. Nous sommes les bons, ils sont les mauvais. Nous combattons le mal. O yiɓe fuɗɗike signal de live on, ko ɗum waɗi si ɓe wowlorde français. Ko mon e wowlirde français on, ko parce que en hewtii ko woni kon essentiel. Hiɗen noddude jamaa on e goɗɗum ko tawata ɓe yiɗataa yo wowle, ɓe yiɗataa yo annde. Ɗo mi yewtaali fii ko fewndii kon ka zone minière ji. Justement, kanko bandiraawo makko on, kanko Mamadi, no jogii fewndo ɗo machine ji jowi ɗi o woni ka zone minière ji, wonɗe e jasude hannde ɗo leydi, jasa kaŋŋe, waɗa ko faalaa. Ɗum ɗo kañum kadi hino wallini ɗon hoore, no ñoññini ɗon. Enseignantɓe ɓen hannde ɗo, woɓɓe yoɓaali loyer muɗum. Crise de liquidité on, banque ji goo hay e fuɗɗike waɗde mise à pied. Ene ɗon sikka ɗii ɗoo fof hawtondirana e leydi ndi tawata ndin ko e janndi woni. Mi fuɗɗito, mi wallina hondu. Carburant alaa. Courant saɗay woni. Laawi alaa. Mbuuɗi alaa. Enseignant yoɓaaka. Ene on ɗon sikka ɗii ɗoo fof ɗi hawtondiray tawa CNRD no mari kaalisi. Ɗii ɗoo fof hawtondiray tawa ndii leydi no fokkiti ka haani ɗon. Ko mi woni on e yettorde ɗum ɗoo ko yo on anndu ɓe foolaali. Kaka hoore ɓe faalaa en tappude, ɓe faaminana en ɓe fooli, ɓe faaminana en ɓe laawori, ɓe laawaaki, ɓe loowi. Ɓe foolaali, ɓe folloyto woni. Si Alla jaɓi. Jooni non no mi wi'iri non, ko lowe ɗiɗi jogiɗen. Ko onon ka leydi wonon déterminé, wondema en immoto no ɓee Gen Z immori ɗoo non. Si en habborike ɗoo ɗi parti politique yo ɗi immo ɗi nodda, ɗi noddata. Fii honɗum? Ko tawɗi ko gaynaaɗi yuukeede, ko ɗi wonɗi infiltré. Ɓe fokkitay tun waɗugol disposition ka laamu waaloyta, ko juuɗe ɓeya waaloyta. Ɓe waawataa waɗde fus. Wonɓe ɓe jonnude données ji ɗin kañum kadi sur le terrain, alaa ɓe jonnude les vraies données, alaa ɓe jonnude goonga on. Ko woni ɓe yeetaade ko kon ko tawata ko hulɓingol ɓe tun, yoyɗina ɓe ɓerɗe ɗen tawa fus ɓe immotaako. Nous, nous avons les vraies données, nous avons les vraies informations. Parce que ko ɓe woni e gollirɓe ɓen, ko ɓe woni men e yeetaade. Ko ɗum woni ko men woni on addande ɗo. Goonga on ko menen wondi e makko. Ko menen woni on e yeetaade goonga on. So yii hannde ɗo ɗii ɗoo njagguuji fof no waɗde, ko parce que woɓɓe jooɗi no wedditii ƴettaali disposition ji ɗin à temps. Nangay ngo goɗɗo ko woni ko ma jaɓɓitoɗen, la nature a horreur du vide. Si en accirii hoore meɗen ɗo ɗii parti politique ji, en immanaaki hoore meɗen. Ɓee ɗoo si sattii ɓilii haa sattii ɓilii, ɓe lanndoto kaydi ka jananiri ɓe luttira ton. Si sattii ɓilii ɗoo haa ɓe waawi yaade négociida e laamu ngun, ɓe kontiniida e maɓɓe. Enen non e waawataa waɗde ɗum ɗoo. Voilà pourquoi ko ma immanoɗen hoore men. Si Madagascar waawi réussisude ɗum ɗoo, why not us? Pourquoi pas? Yes, we can. Mi faala on fop yo waɗu ka commentaire ji, "Yes, we can." Mi faala yo windu waɗen on slogan ɗon, "Oui, en waaway, hii, en gaynay, hii, en gaynay." Hihi, en gaynay, oui, nous pourrons. Wota gooto waɗu ka hakkille men wondema en waawataa, en gaynataa. En gaynay. Si wonɓe ɓen ka leydi Lagine waɗii ɗun ɗoo, enen kadi non jooni ka yaasi no woodi ko waɗeten. Enen kadi ko yen fokkitu gibi ɗoo. Fuɗɗoɗen waɗanden ɓe poursuite judiciaire ji. Jonnen ɓe ka ɓe sonjotoo. Si tawii o compagnieji ɗoo ɗi ɓe duwaa fow mbuuɗi, waɗanii ɓe plainte ji à l'international, woni ka zone minière ji, woni ɓe ɓe tawata ɓe duwaa ka carburant, woni ɓe ɓe tawata ɓe duwaa ɓe e prestation ji. Si ɓee ɗoo fow portanii ɓe plainte ji au niveau international, ɓe lahay, ɓe sonjoto, ɓe ɗeɗɗoto. Enen kadi non, fuɗɗoɗen wonɓe ɓen ka jananiri ɗoo, yahanen ambassade ji ɗin fop. Yahanen ɗi ambassade ji ɗoo fop, retiren ɗi. Yahanen ambassade ji ɗin ɗi fop, organisoɗen. Na o ma o, kala leydi ka wonɗen, yahanen ɗi ambassade ji ɗoo, empêchen leydi ndi yo ndi tournu. En immoto daroɗen, daditoɗen. En yahanay ɗi ambassade ji ɗoo, récupéren ɗi. Si en yahanii kañum kadi ambassade ji ɗin, porten plainte ji kadi e hoore maɓɓe au niveau international, tawa ɓe suusataa yaltude pour crime contre humanité. Ɗii ɗoo ko en immo waɗen ɗi. Hara en tongaali few, hiɗen jogii cadre ɓe, ɗen jogii yimɓe wawɓe immanaade ɗum ɗoo. Mi torike on, mi jeeji on. Mi yewtidi e makko kanko padre. Si Alla jaɓi o jonnay on consigne ɗoo. So yii hannde huɓɓii nokkel kaari, ɓe yehii ɓe ɗanninii fii ɓen ɗon on. Janngo kadi huɓɓii nokkel kaari, ɓe ɗanninoyii fii ɓen ɗon. Faɗɗi janngo huɓɓoyii nokkel kaari, ɓe ɗanninoyii fii ɓen ɗon. Ko parce que alaa huɓɓidude nde wootere. Si huɓɓidii nde wootere no mi wiiri en non, kala ko innetee station, yaafo ɗon Total, ɗi tawata ko Français ɓen jeyi ɗi. Ko en yahan ɗi ukke yiite e majji. Ko nii Sénégalais ɓen kañum kadi wi'eteeɗo Tunkara wonno yewtirde Sénégalais ɓen fewndo ɓe wonno waɗde résistance on ka Pastef. Wota on yawito ko Toola woni on e yewtude ɗoo kon. Si haano ɓe immaade wowla ɓen immaaki wowla, ko goɗɗo goo mo miijataa immotoo wowla. Ko ɗum men woni e waɗde ɗoo. Sooriiɓe ɓen men yewtidii, ɓe inni ko ɓe habbii ko en immo. Si en immike tun tawi ko maa ɓe jonne aalaaji, ɓe yalta, ɓe maîtrisa ɗum ɗoo, no ɓe jonnira aalaaji ɗin, ko ɗii aalaaji ɗoo ɓe artata, ɓe tawtira en hannde kadi ɓe waɗa sifa ko waɗi kon Madagascar. Formule on elle est connue, ko ɗum waɗi si Mamadi suusata. So yii fuɗɗete tun memminaade, si Alla jaɓi ko waɗi ɗoo kon ko honɗum? Ko yawgol ngol régla problème on de manière préventive. Ɗoo yo yimɓe ɓen immo, ɓe yaha ɓe nanngoya leader ɓe ɓen ka quartier ji, ɓe nannga kala mo ɓe anndi si innaama manifestation, ko kanko yaltata sunna, ko kanko sakkotoo, ko kanko waɗata ɗum ɗoo, kanko waɗata ɗum ɗoo. Hiɓe anndi si ɓe waɗii ɗum ɗoo, sukaaɓe ɓen fof heɓay ka hilnoo. Gooto hannde kadi suusataa memminaade. On anndi ɓe huli manifestation on? Parce que si ɓe hulaano mo, ɓe waɗataano ɗum ɗoo. Donc, c'est de manière préventive ɓe woni e waɗirde ɗum ɗoo. Mi waawataa yeetaaɓe ɓe neeniraaɓe ɗoo wondema paykun maɓɓe kun, kun maayi, maayi kun wuuri. Mi waawataa. Ko non yo ɓe fellitu. Si ɓe jeejii oo ɗoo haa janngo, kun paykun ɓe hettataa kun no ɓe faaliraa non, parce que kanko, si Alla jaɓi, ko ko yeetaa yo waɗu o woni e waɗde, naa kanko woni e deesidude. Deesiduɓe ɓe ɓen gollitirii mo hannde kadi, o waɗi kanko mission makko on, kanko lannii o diri. So yii mo yeetaade on ɗum ɗoo wondema ɓurɓe mo nanngaama, kañum paykun mun kun, ko yo on anndu ko plan waɗaaɗo. Si ɓeeɗaa nanngaama hannde kadi, kala wawɗo e maɓɓe memmintaako. Kun ɗoo paykun kadi ko kun nanngaa kon. Fanni manti élection on feƴƴaali taw ɓe anndi ɓe daɗi, kun paykun mooɗon accitetaake. Wota on tampin hoore mooɗon biro. Jokkee haajuuji mooɗon, fewton Alla. Hannde ɗoo hiɗon tooñaa, tawtee men ka waɗugol ɗii sadakaaji ɗi men wi'i ɗoo. Ko honɗum woni ɗin sadakaaji? Hoorugol alkamsa on, jemma immoyoɗon ka subaka. Fewton Alla. Wi'on Alla, ko a dartantooɗo tooñaaɗo. Mi tooñaama, ko mi neeniraawo. Kun paykun ko an luɓi lan kun. Ñaawo hakkunde an e ɓee nannguɓe kun paykun an ɗoo. An Alla, yaltinnoo ɗon Annabi Yuusufu ka nder koloyru. Hiwi mo, fewndo rewɓe ɓen immi waɗani mo janfa, yaltinoy mo ka kaso, naɓi mo ka laamu, yaltinanan kun paykun an, ka yaltinnaɗaa ɗon Annabi Yuunusa ka reedu linngil ngin. Waɗon oo du'a biro. Fewton Alla ka subaka ɗon. So on fewtii Alla biro, on yi'ay anndon, on wullitoyke non ka wulliteteeɗo on. On moƴƴinii, wota on yaw e justice hay gooto porton plainte. Wota on yaw e commissariat hay gooto porton plainte. Fewtee on jeyɗo commissariat on, fewtee on jeyɗo ɗin tribunaux ji ɗon fof. Wota on noddu Aminata, sifa men nani goɗɗo no wi'a toon nodde Général Alimata. Wota on noddu mo kanko Mamadi, ta on noddu gooto e ɓee ɗoo. Ko ɗii babbi ɗoo woni e waɗde kon ko sonji ɗon ɗon. Hiɗon tanƴini on yahay noddon ɓe, ɓe walla on. Fewtee Alla tawɗo on kanko ko nunɗuɗo, ko kanko woni jogiiɗo laamu ngu follataa ngun. Noddee oo ɗoo. Biro noddee Alla. Taw noddu gooto. Wota on wullir Alaji Sellu. Wota on noddu Alpha. Wota on noddu Mamadi. Taw noddu gooto. Taw noddu hay communauté internationale. Fewtee Alla. Wi'on mo Alla. Men doolaama. Men tooñaama. Hannde ɗoo, men waɗaama ɗii ɗi reenuɗaa fow, ɗa ɓuri men anndude ɗi. An ɗa mari doole ɗe alaa kattudi. An ɗa mari mbawdi ndi alaa sifa. A hollii men doole maaɗa ɗen e amen ɗe tawata himeɗen anndi jaɓi. A hollii men doole maɓɓe ɗen e amen ko tawata ko doole maa an. Meɗen jaɓi kadi. Kono kamɓe ɓe jaɓaa ko an mari doole, hollii ɓe non hannde kadi an kadi doole maaɗa ɗen e maɓɓe, ɗe tawata kamɓe ɓe jaɓaa. Fewtirii nii Alla yeetoɗon mo ɗum biro. So on fewtirii ɗum ɗoo Alla, on waɗii ɗum ɗoo jemmaaje tati biro, on yi'ay. Kala kadi doolaaɓe, kala kadi waɗaaɓe sifa ɗum ɗoo, woni ko a soferjo, woni ko a njulaajo hannde ɗoo, ka duwaani hiɗa sonjireede ni, woni ko on importuɗo ɗee batooje ɗoo, tawɗe hannde ɗoo ɗa huli, marchandise ma on ko honno yaltirta, ko honno waata yeeyde ɗum ɗoo, ɓay ko tereeti addirɗaa ɗum ɗoo, fewtu Alla. Wota o yaw yiida e duwaañeejo gooto, wota wullir transitairejo gooto, fewtee Alla. Fewten Alla jamaa. Fewten Alla. Sen fewtii Alla, o wattay en e feere. Sen fewtii Alla, en halfinii mo alhaali meɗen on, o hollay en, en halfinii non haanaaɗo halfineede on. Se yiiɗen sonjii han jooni, ko neɗɗo halfinɗen alhaali meɗen on. Se yiiɗen sonjii han jooni, ko parti habborɗen ballal. Se yiiɗen sonjii han jooni, ko Alaji Sellu sikkuɗen gaynanay en. Sen yowtii jooni alhaali meɗen fow e juuɗe parti, en yowtii ɗi e juuɗe yimɓe, en ittii e RPG, en ittii e Alpha, en ittii e Sellu, en ittii e UFDG, en ittii e FRAPP, en ittii e FNDC, en ittii e CIFD, en ittii e ɗee mojobe ɗoo fow. En fewtii Alla, tawɗon kanko parti makko on ko gooto. Haray no naa ɗoo wonnoɗen musiɓɓe. Haray no naa ɗoo wonnoɗen few. Jooni non, ka mi woni e haa huuɓinde ɗoo yewtere nden, mi fewta Dadis. Président Dadis, mes respects. Je ne voulais pas m'adresser à vous de cette façon-là. Mais l'actualité m'oblige à m'adresser à vous. Ce n'est pas la première fois que je m'adresse à vous. Lorsque vous étiez à Ouaga en 2022 et que vous étiez sur le point de rentrer en Guinée, je m'étais adressé à vous pour vous dire: ne rentrez pas. Si vous rentrez, ce qui vous attend ne vous plaira pas. Mais à un moment donné, j'ai dit: venez, faites face à la justice, prouvez votre innocence. Vous avez entendu cette partie, vous êtes rentrés. Mais à la barre, il y a un autre message aussi que je vous avais donné. Celle de garder votre sang-froid. Celui de garder votre sang-froid, parce que c'est un message. Aujourd'hui, vous avez entendu ce que votre ami d'hier, votre frère, avec lequel vous vous asseyez sur le même fauteuil. À chaque fois que vous faisiez une sortie, vous citiez toujours votre ami Sékouba Konaté. Moi et mon ami Sékouba Konaté. Moi et mon frère Sékouba Konaté. C'était devenu un refrain. À tel point qu'on se posait de questions si vous étiez le véritable président de la transition à l'époque. Puis est arrivé ce qui est arrivé. On a attenté à votre vie. Vous vous êtes retrouvés à Ouaga. Puis il y a eu ce qu'il y a eu. Le message que je veux vous faire passer, c'est de vous dire que à chaque fois on va vous utiliser. En 2008, tout le monde savait que le prochain président à gérer la Guinée allait avoir de grosses difficultés Tout le monde voulait le pouvoir. Toutes les ethnies confondues. Mais il fallait prendre l'agneau de sacrifice. Il fallait avoir quelqu'un qui ose, quelqu'un qu'on va utiliser pour défricher la route. Après 25 ans de règne d'un civil, qui est Sékou Touré, de l'ethnie Mandeng, après ce qui s'est passé en 85, avec le coup d'État manqué de Diarra, et les 24 ans de règne d'un pouvoir civilo-militaire, qui est celui de Lansana Conté, issu de l'ethnie Soussou, et la phrase Won Fatara, on savait très bien que le pouvoir ne pouvait pas quitter des mains des Soussous pour revenir encore des mains des Malinkés directement. Pour tout stratège, on savait très bien que c'était un risque énorme de redonner ce pouvoir directement dans les mains des Malinkés. Il fallait donc faire un choix entre un Peul et un forestier. Et pour ceux qui savaient le rôle joué par les militaires Peuls pour faire échouer le coup d'État de Diarra, on se disait que si toutefois le pouvoir tombait dans les mains d'un Peul, c'en était fini pour les Malinkés. En tout cas, je vous parle de ce que j'ai comme confidence de la part d'un ancien militaire issu de l'ethnie de Mandeng qui m'a expliqué ce à quoi vous avez été confrontés et le piège dans lequel vous êtes tombés. Écoutez très bien, président Dadis. Vous avez été l'agneau de sacrifice. Après moult réflexions, il a été convenu qu'il fallait trouver quelqu'un de malléable, quelqu'un de manipulable, quelqu'un de peu astucieux de l'ethnie des forestiers, à qui on peut confier le pouvoir, mais pouvoir le téléguider, soit à distance, soit à côté. C'était la condition sine qua non pour pouvoir faire de lui ce canal de transition pour que le pouvoir retombe encore dans l'escarcelle du Mandeng. Malheureusement, vous avez été cette personne-là sur qui ce choix est tombé. Mais on savait que vous aviez une certaine intégrité, vous aviez une certaine popularité avec votre passage au niveau des hydrocarbures. On savait que les jeunes portaient confiance en vous parce que vous étiez quelqu'un qui disait ce qu'il pensait et qui pensait ce qu'il disait. Vous étiez quelqu'un qui ne cachait pas ses sentiments. Ça a été votre atout, mais ça a été en même temps votre faiblesse. Il fallait donc faire en sorte qu'il y ait auprès de vous quelqu'un qui puisse toujours faire en sorte que vous ne débordiez pas. C'est en ce moment qu'ils ont pris Toumba, qu'ils l'ont mis sous leurs aisselles, et Toumba est devenu cette ombre qui vous accompagnait partout, qui rendait compte et qui était en réalité celui-là qui devait se charger d'appuyer le bouton si toutefois vous étiez sur le point de faire basculer le plan. Si vous n'étiez pas au courant, alors je vous le dis, président Dadis. Vous êtes revenu sur certaines choses, les pactes, les ententes entre vous et Toumba. Mais il y a un détail qui vous a échappé. Lorsqu'il y a eu ce procès, vous-même vous avez constaté, malgré l'implication de votre ami, qui a pris les destinées de la Guinée lorsqu'on vous a touché, ce dernier n'a pas dit des choses compromettantes sur quelqu'un qui avait une implication égale, sinon supérieure à la vôtre, sur ce qui s'est passé le 28 septembre. Ce détail, il ne vous dit absolument rien. À la barre, il a dit que quand il est sorti, il s'est retrouvé du côté de la Gambie. Il a tourné tout un film pour dire qu'il avait utilisé ses pieds. Ça, c'est la version qu'on a dit de vous donner. Quand on a attenté à votre vie, Toumba Diakité s'est retrouvé dans l'ambassade de la France. C'est la France qui a organisé sa fuite sans qu'il ne passe par la voie que lui, il vous a décrite. Ce n'était pas vrai. C'est comme aussi l'évasion spectaculaire du 4 novembre. Les évadés ne se sont pas retrouvés en forêt. C'est ce qu'on est en train de dire. Ils se sont retrouvés d'abord dans un pays voisin, avant de cheminer de ce pays voisin pour se retrouver du côté du Libéria. Voilà l'histoire. Voilà la vraie version. Ceux-là qui ont fait en sorte que Tumba vous tape, espéraient qu'en vous tapant, vous n'alliez pas survivre. C'est ce qui a fait échouer le plan. Voilà pourquoi il fallait que ce dernier soit exfiltré, comme ils ont fait avec le président malgache, pour qu'il se retrouve du côté du Sénégal. Mais ça, c'est un secret qu'il fallait préserver. C'était la condition pour que justement le procès se passe sans que ni lui, ni Sékouba Konaté ne soient cités ou ne soient condamnés à la barre. Sékouba Konaté a touché un pan de ce secret en disant que quand il s'est retrouvé avec la commission rogatoire à Paris, quand ils l'ont vu, ils lui ont dit : « Toi, tu n'as rien à craindre, tu n'es impliqué en rien. » Depuis quand c'est cette commission rogatoire qui doit donner sa décision finale par rapport à un compte rendu ? Ce qui revenait à cette commission, c'était d'entendre la déposition, la version du général Konaté, la retourner au juge qui se trouvait en Guinée. Il lui revenait à lui de dire c'est quoi sa décision, c'est quoi l'application de la loi par rapport à l'implication du général Konaté. Ces révélations, nous vous les faisons parce qu'elles viennent fraîchement de l'armée qui savait le déroulé de cette mission, qui savait le niveau d'implication à l'époque de l'ambassade de France sur l'attentat contre votre personne. Mais parce qu'ils ont tenu, qu'ils ont pris un engagement, qu'ils feront en sorte que ni Konaté, ni Diakité ne soient condamnés, voilà pourquoi ils ont fait en sorte que ces deux, aucun des deux ne parle du mauvais de l'autre, parce qu'ils sont des complices. Sur le plan de la loi, ils ont la responsabilité partagée. Président Dadis, quand on vous dit qu'on vous a utilisé, que vous avez été l'agneau de sacrifice, on vous avait promis de rentrer en Guinée. Vous ne saviez pas que c'était la prison ferme qui vous attendait. Vous pensiez que vous allez avoir un certain allègement, un certain traitement, un aménagement. Finalement, qu'est-ce qui s'est passé ? Malgré votre rang d'ancien président, vous êtes retrouvé au même endroit, dans les mêmes cellules que des vulgaires criminels. Cela ne vous a pas fait quelque chose ? Malgré votre coup de gueule, votre cri de cœur, votre expression de déception, est-ce que cela a empêché à ce qu'on vous condamne ? Aujourd'hui, on vient jouer aux pompiers. On vous fait croire qu'on vous a fait grâce. Voilà encore un autre piège qu'on vous a fait. Mais il y a encore un autre détail que j'avais oublié. L'évasion du 4 novembre. Vous étiez en train d'humer l'air de la liberté lorsque quelqu'un vous a dissuadé. Mais ça ne vous a pas tiqué que lorsqu'on est venu dans cette prison, il était question que Toumba aussi sorte. Pourquoi, à votre avis, Toumba n'a pas accepté de suivre le groupe pour se retrouver lui aussi dehors ? S'il savait qu'il était véritablement un prisonnier et qu'il n'était pas en attente du prochain projet, de la prochaine mission, du prochain plan qu'ils doivent exécuter, c'est-à-dire que lui, qu'il sorte de prison, qu'il se lance en politique et qu'il devienne lui aussi politicien, parce que c'est ce qu'il a toujours été, Toumba Diakité. Voilà pourquoi il n'a pas accepté de vous suivre. Voilà pourquoi vous aussi, à mi-chemin, vous avez préféré appeler et donner votre position pour que finalement cet appel soit à la base de l'échec de cette mission, qui était pourtant une mission noble, cette mission qui allait vous éviter cette prison qui vous attend. Parlons justement de prison. Quand on vous a fait grâce, on n'a pas attendu que les recours soient épuisés, ce qui est une violation de la loi. Parlant de grâce, vous avez vu quand vous avez été bénéficiaire de cette grâce, il y a les organisations internationales qui ont voulu se lever pour dire que votre cas sera rejugé. C'est justement ça le plan. Ce que Sékouba Konaté vient de vous avouer, il n'a fait qu'en fait vendre la peau aux roses. Celle qui consiste, après que Mamadi soit président, qu'ils utilisent des organisations internationales, des organisations de défense des droits de l'homme, pour que votre dossier soit relancé au niveau de la CPI Et que là, que vous n'ayez pas les mêmes faveurs que ce que vous aviez eu en Guinée, que cette fois-ci qu'on vous condamne une condamnation comme celle de Charles Taylor. Monsieur le Président, quand je dis que vous êtes devenu cet instrument qu'on utilise, c'est parce qu'on vous a utilisé pour dire à la communauté forestière que vous êtes favorable à la candidature de Mamadi Doumbouya, pensant que sa candidature va blanchir ce que vous, vous avez fait. Voilà la différence. Lui, il estime qu'il ne s'est pas attaqué à la population comme vous, vous l'avez fait, et voilà ce qui constitue la différence. Lui, il estime qu'après avoir blanchi son coup d'État, après avoir suivi la procédure, il n'y a pas eu de contestation comme c'était votre cas. Voilà ce qui fait la grande différence entre ce que vous, vous avez fait et ce que lui, il est en train de faire. Président Dadis, j'ose espérer que vous allez comprendre que vous êtes toujours dans cette machine, cette machine qui veut vous broyer. Ce que Sékouba Konaté a dit n'était pas fortuit. Il n'a fait que vous révéler ce qui est en train de se dire entre quatre murs. Vous pensez que Amara vous a pardonné ce que vous avez fait à son défunt père ? Vous pensez que lui-même, Amara, vous a pardonné ce que vous lui avez fait ? Vous pensez que ce plan qui consistait à faire de vous tout simplement cette passerelle pour pouvoir ramener le pouvoir à ces sékoutouréistes qui voulaient le reprendre en 85, pensez-vous que ce plan va s'arrêter ainsi ? Non, président Dadis. Capitaine Dadis, utilisez un peu de votre intelligence parce que vous en avez beaucoup. Cette fougue que vous avez devait faire de vous un homme facilement maniable pour eux. Et aujourd'hui, Sékouba Konaté, qui ne pouvait pas garder ce secret parce qu'il a une haine viscérale contre vous, est sorti cracher le morceau pour dire, malgré tout ce qu'on vous avait fait, malgré tout ce qu'on vous a fait subir, vous et votre entourage, malgré cette purge qu'ils sont en train de faire sur les militaires issus de votre région, aujourd'hui on vous utilise, vous, pour pouvoir avoir cet électorat de la forêt. Peuple du forêt, peuple de la forêt plutôt, citoyens du Sud, compatriotes, chers Guinéens, écoutez cet appel. Ce que le CNRD est en train de faire n'est ni à l'avantage de la forêt, ni à l'avantage du Fouta, ni à l'avantage de la Haute-Guinée, encore moins à l'avantage de la Basse-Guinée. On vous a divisés en faisant dans l'esprit de chacun d'entre nous que nous sommes forestiers, nous sommes Peuls, nous sommes Malinkés, nous sommes Soussous. Tout cela, c'est pour pouvoir avoir le dessus sur nous. L'enjeu est plus considérable que tout cela. Ce que le CNRD projette de faire sur la population guinéenne en retirant nos richesses et en les remettant à cette France-Afrique, à cette colonie, à ce colon, est plus dangereux que ce que nous avons comme raison pour estimer que nous pouvons nous séparer. L'heure est à l'union sacrée. Cette crise de carburant est la conséquence de la gestion catastrophique du CNRD. Cette crise d'électricité qui profite à l'horizon et qui va s'aggraver parce que l'État doit plus de 110 millions de dollars aux prestataires turcs ne peut pas s'arrêter et ne fera que s'aggraver. Cette crise de liquidité qui est en réalité la conséquence de cette gestion opaque et de cette gestion de détournement de capitaux çà et là pour acheter les conséquences ne fera que s'aggraver. Les enseignants aujourd'hui qui réclament ce qui est un droit pour eux, être inscrits dans la fonction publique comme ça a été l'entente. Ces chauffeurs aujourd'hui qui se plaignent, cet état, ce mauvais état des routes n'est que la conséquence de cette gestion d'amateur de la part du CNRD. Tout ceci réuni ensemble constitue déjà des raisons valables pour que la génération Z de la Guinée puisse se donner les mains et se lever comme un seul homme. Si au niveau du Sénégal, ils ont réussi à imposer le président qui est leur choix, en défiant la puissance coloniale ou l'ancienne puissance, l'ancienne métropole, pourquoi pas nous ? Si le peuple malgache a pu se lever comme un seul homme et finalement rallier les militaires à leur cause, pourquoi pas nous ? Peuple du 28 septembre, peuple du 2 octobre 1958, peuple des événements de janvier et février 2007, peuple du 28 septembre 2009, peuple de 2010, 2015 et 2020. Vous êtes encore là. Vous êtes capables. Ensemble, unis et solidaires, nous sommes capables et nous vaincrons. Qu'est-ce qui est advenu à nos camarades de lutte, Foniké Mengué, Billo Bah, Habib Marwan ? Qu'est-ce qui est advenu à Nimaga ? Qu'est-ce qui est advenu à Aliou Bah ? Ils sont tous aujourd'hui soit kidnappés ou incarcérés de manière injuste. Qu'est-ce qui est arrivé à Sadiba Koulibaly, qui a été un militaire formé par l'armée au prix du contribuable guinéen, qui a représenté la Guinée au niveau des sphères internationales ? Qu'est-ce qui lui est arrivé ? Qu'est-ce qui est arrivé à Célestin Bilivogui ? Qu'est-ce qui est arrivé au Lazare le jour du 4 novembre et 5 2023 ? Qu'est-ce qui est arrivé à tous ces militaires aujourd'hui, soit radiés, soit poussés à l'exil, ou bien tout simplement aujourd'hui mis aux arrêts ? Jusqu'à quand l'armée guinéenne va continuer d'encaisser ? Jusqu'à quand cette armée guinéenne, en tout cas, nous parlons de la cheville qui est celle républicaine, jusqu'à quand elle va continuer d'encaisser ? Jusqu'à quand elle va continuer d'être complice de ces dérives dictatoriales ? Peuple de Guinée, ne considère pas ton armée comme étant ton adversaire. Les Malgaches nous ont montré que cette armée, puisqu'elle est issue de nous et que son devoir est de nous défendre, que nous pouvons nous donner la main contre ce colon qui veut tripatouiller nos richesses et qui veut nous pousser à l'exil pour qu'il puisse prendre le contrôle de notre pays. Refusez-le. Diaspora guinéenne, peuple de Guinée, nous ne sommes qu'un seul homme, nous ne sommes qu'une seule voix. Nous sommes comme les deux bras du même corps. Nous devons agir ensemble pour sauver cette tête. Cette tête, c'est quoi ? C'est la Guinée, celle qui nous appartient. Aujourd'hui, nous qui sommes dans la diaspora, nous devons coordonner avec vous qui êtes sur le terrain. Sachez que nous n'allons pas vous abandonner. Et vous aussi, vous ne devez pas vous décourager. Si nous n'allons pas vous abandonner et que vous, vous devez pas nous décourager, il en est de même que nous aussi, vous devez pas nous abandonner parce que nous, nous n'allons pas nous décourager. Nous avons à cœur aujourd'hui la situation du pays parce que cette dictature qui est en train de s'installer petit à petit et ces dérives qui sont en train aujourd'hui de s'abattre sur nous, nous ne pouvons pas cautionner cela. Nous devons nous lever. Ce n'est qu'en luttant que nous pouvons nous libérer. Seule la lutte libère. Nous lançons donc un appel solennel à tout le monde de se tenir debout et de se préparer. C'est un État aux abois qui est en train de nous faire croire qu'ils ont le contrôle de la situation. Ils n'ont aucun contrôle. Et nous profitons pour passer ce message venu de l'armée, qui nous a promis et qui nous a garanti qu'elle n'attend que notre soulèvement pour que finalement qu'elle fasse ce qu'il est de son devoir de se tenir du côté du peuple et de défendre l'intérêt territorial. Ce message, nous vous le passons pour que vous sachiez que votre ennemi n'est pas celui-là qui porte la tenue, mais votre ennemi, c'est cette milice qui est déguisée parmi les militaires pour faire croire qu'ils sont nos ennemis. Ils ne le sont pas. C'est ce groupement des forces spéciales, et pas tous d'ailleurs, qui sont téléguidés par Mamadi, qui est lui téléguidé par Lauriane, qui elle reçoit ses instructions de la part de sa hiérarchie gendarme, donc les paramilitaires. Ce sont eux qui sont en train aujourd'hui de nous mélanger entre nous. Ces kidnappings sont des instructions reçues de l'armée française. Ce qu'elle a échoué au Burkina, au Mali, d'ailleurs, qu'ils sont en train aujourd'hui d'attaquer en utilisant des branches qui sont adversaires au régime malien, au régime burkinabé et au régime nigérian. Cela est inacceptable et c'est ce qu'ils sont en train de faire aujourd'hui sur la Guinée. Voyant qu'ils ont perdu le terrain au Sahel, ils veulent récupérer leur part du gâteau en restant en Afrique de l'Ouest. la Guinée, la Côte d'Ivoire et prochainement le Sénégal sont leurs prochaines cibles. Ils savent très bien que s'ils récupèrent ces trois endroits, ils pourront rebondir et reprendre du poil de la bête au niveau de ces pays où ils ont été chassés de manière éhontée et de manière discourtoise. La France n'a pas digéré le fait qu'on demande à l'armée française de quitter les terres africaines. Ils sont en train de faire ce repli et ils veulent rebondir en s'installant en Guinée. Ce Mamadi Doumbouya, ce soldat au niveau du Gabon sont les prochains pivots pour que la France-Afrique puisse s'installer de nouveau et qu'elle puisse reprendre du poil de la bête. D'ailleurs, qu'elle soit détentrice de tout ce que nous avons dans nos pays. Aujourd'hui, ils ont poussé toutes les voix, soit à se taire, soit à se mettre à l'exil. Nous faisons aujourd'hui partie de ceux-là qui luttent à partir de l'étranger. Si la France a pu s'organiser et venir chasser les Allemands de la France à partir de l'étranger, nous aussi, nous sommes capables. Aujourd'hui, peuple de Guinée, ta responsabilité est engagée. C'est soit tu acceptes de te soumettre, et là tu te soumettras pour une dictature qui t'anéantira, ou bien tu acceptes de te tenir debout comme tu l'avais fait avec tes aïeux, avec tes ancêtres. Peuple de Sundiata, peuple de Samori, celui-là qui a résisté sur trois territoires, Brio, il a fallu qu'on utilise les siens pour pouvoir le capturer. Il est décédé en exil au Gabon. Peuple d'Alpha Yaya Diallo, peuple de Boubacar Biro, Dina Salifou, Zegbela Togba, vous êtes tous là, vous m'entendez, vous m'écoutez. Cet appel est celui de vous dire que le CNRD, encore une fois, est aux abois, mais il vous fait croire qu'il a le contrôle. Il n'a aucun contrôle. Le pays croule sous des dettes et aujourd'hui, ils ont rendu des personnes viles au niveau des responsabilités qui ne sont pas à l'avantage du peuple que nous sommes. Il vous revient à vous de vous lever comme un seul homme, never give up, pour qu'on chasse ces criminels et pour qu'on puisse reprendre notre pays et qu'on puisse disposer d'un pays uni. Peuple de la Basse-Côte, particulièrement ceux de Kaloum, le contrat a été ficelé pour vous chasser de vos terres, pour faire de Conakry, Kaloum particulièrement, cet Eldorado où ils décideront de ces bâtiments qui seront construits et vous, vous allez être chassés de Kaloum. Ça va être ce belvédère qu'ils feront, ça va être ce hub qu'ils créeront, qui sera le leur, où ils vont l'utiliser comme ils voudraient. Vous n'allez pas l'accepter et nous sommes sûrs que vous allez vous lever contre ce clown de Mamadi Doumbouya. Vous l'avez vu au niveau de l'image qui est en bas, c'est un clown. Ceux qui ont fait ce montage ont vu juste. C'est un clown qui est Mamadi et toute sa bande sont des clowns. Et nous n'allons pas permettre à ce que nous ayons une marionnette à la tête du pays. Voilà pourquoi les militants du RPG, ceux de l'UFDG, ceux de l'UFR doivent comprendre que leurs leaders ont été mis à l'écart pour que la France puisse reprendre le terrain. Au président Sidya, qu'il comprenne que s'il s'implique dans cette mascarade, c'est une façon lui aussi de signer finalement sa mort politique. Réveillez-vous, réveillez-vous, réveillez-vous.